Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob uas ntseeg sawv daws, nyob rau lub sij hawm hnub no, kuv thov caw nej los nrog kuv mloog Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv phau Ntawv Loos tshooj 12. Vajtswv txoj lus hauv phau Ntawv Loos tshooj 12 qhia li no hais tias, ua lub neej kom haum Vajtswv siab. Cov kwv tij, Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thiaj ntuas nej hais tias thaum nej tseem ua neej nyob no, nej yuav tsum muab nej lub cev fij rau Vajtswv kom dawb huv thiab haum Vajtswv siab. Yog nej ua li ntawd thiaj yog nej pe hawm Vajtswv raws li Vajtswv lub siab nyiam. Nej tsis txhob ua nej lub neej zoo li tej neeg ntiaj teb ua, tiam sis nej yuav tsum cia Vajtswv hloov nej lub siab kom nej muaj lub siab tshiab. Nej thiaj yuav paub ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog nej ua raws li ntawd, nej thiaj paub ua qhov zoo, ua haum Vajtswv siab thiab ua paub ua qhov zoo kawg nkaus. Vim Vajtswv pub nws txoj kev hlub rau kuv, kuv thiaj ntuas nej txhua tus hais tias, nej tsis txhob xav dhau tej uas nej ua tsis tau, tiam sis nej yuav tsum muab nej txoj kev ntseeg ntsuas saib Vajtswv pub nej muaj peev xwm npaum li cas. Rau qhov peb lub cev yeej muaj ntau yam los sib koom ua ke, thiab txhua yam ntawd nyiag muaj nyiag hauj lwm. Ib yam nkaus li ntawd, txawm yog peb muaj coob leej los peb nrog Yexus Khetos koom ib lub cev. Peb puav leej koom ib lub cev ib yam li peb lub cev muaj ntau yam los sib koom. Vajtswv pub peb txhua tus nyiag muaj nyiag koob hmoov raws li Vajtswv pom zoo pub rau peb lawm. Yog peb tau txoj koob hmoov uas qhia Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum qhia raws li peb txoj kev ntseeg. Yog peb tau txoj koob hmoov uas pab lwm tus, peb cia li pab. Yog peb tau txoj koob hmoov qhia, peb cia li qhia. Yog peb tau txoj koob hmoov uas txhawb lwm tus zos, peb cia li txhawb. Tus uas muaj qhov txhia chaw pab lwm tus, tus ntawd yuav tsum muab pab ntawm lub siab dawb paug. Tus uas ua thawj coj, tus ntawd yuav tsum muab siab txaus ua hauj lwm. Tus uas ua siab dawb siab zoo rau lwm tus, tus ntawd yuav tsum ua ntsej muag luag ntsis. Yuav tsum muaj lub siab ncaj ncees hlub tiag tiag, ntxub txoj kev ua phem ua qias, thiab muab siab npuab ua qhov zoo. Nej cov uas ntseeg Yexus Khetos, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, thiab nej ib leeg hwm ib leeg. Nej rau siab ntso ua hauj lwm tsis txhob tub nkeeg, thiab yuav tsum muab siab txaus ua tes hauj lwm uas Vajtswv kom peb ua. Qhov uas nej cia siab rau Vajtswv ua rau nej zoo siab, thiab thaum nej raug kev txom nyem nej yuav tsum ua siab ntev thiab thov Vajtswv tsis tseg tsis tu. Muab tej uas nej muaj pab cov ntseeg uas txom nyem, thiab yog muaj qhua tuaj, nej yuav tsum hu lawv los so nej tej tsev. Nej yuav tsum thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov neeg uas tsim txom nej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv, tsis txhob thov Vajtswv foom tsis zoo rau lawv. Thaum muaj neeg zoo siab, nej cia li nrog lawv zoo siab. Thaum muaj neeg quaj ntsuag, nej cia li nrog lawv quaj ntsuag. Nej yuav tsum koom ua ib lub siab, nej tsis txhob khav theeb. Yog luag kom nej ua tej hauj lwm uas tsis tseem ceeb pes tsawg los nej cia li ua. Nej tsis txhob xav hais tias nej yog neeg txawj ntse. Yog muaj leej twg ua phem rau nej, nej tsis txhob ua phem pauj. Tiam sis nej yuav tsum xyaum ua qhov uas sawv daws pom hais tias yog tej uas zoo xwb. Nej yuav tsum ua txhua yam zoo raws li nej paub ua, nej thiaj yuav nrog sawv daws nyob sib haum. Cov kwv tij, nej tsis txhob ua pauj rau luag, tiam sis cia Vajtswv mam li ua pauj, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, kuv yog tus uas ua pauj thiab kuv yog tus yuav rau txim. Tus Tswv hais li ntawd. Vajtswv txoj lus hais tias, yog nej cov yeeb ncuab tshaib plab, nej cia li muab mov rau lawv noj. Yog lawv nqhis dej, nej cia li muab dej rau lawv haus. Yog nej ua li no, lawv yuav txaj muag. Tsis txhob cia txoj kev phem kov yeej nej, tiam sis nej yuav tsum ua zoo, nej thiaj kov yeej txoj kev phem.